Good morning, Emma. Good morning. Good morning, Emma. आज कहाँ जाने हामी? Mountain. माउन्टेनको नाम के हो? China. थाहा छैन. I think it's a beer mountain, right? We're going to beer mountain. Alright. Let's see, Emma. If on the way, if we found a good place, we're gonna go there, right? No, we're But gonna eat we're gonna first. change our destination. No, we're But gonna for eat now, first. We're gonna eat first. We're gonna eat first. what do you want to eat, Emma? Let's see what's there. Can you follow Papa? Yeah. Okay, cross the street. It looks so Watch out, Emma. dusty, like smoke. Yeah. But remember the I think we have to last cross time? the street, Emma. Remember the last time there was a lot of smoky? What is that, Emma? Watch out, Emma, okay? So red. उता उता सिधा जाऊ. Orange. Yeah. मेरो गाडी कहाँ छ? पापाको गाडी कहाँ छ, Emma? तिमीले हेलमेट ल्याउनु पर्छ नि त. हेलमेट नै ल्याएन छ. You can tell us your idea. बाइसाइकल लग्यो भने चाहिँ हेलमेट लाउने, किनभने फेरि कपाल बिग्रिन्छ नि त तिम्रो कपाल. हो कि होइन? कपाल बिग्रियो भने फेरि मलाई बनाउन आउँदैन, Emma. मेरो गाडी कहाँ छ थाहा छ? राइट छैन, Emma. Oh, no, left. I mean, sorry, Papa. Okay. Today we are going to Beer Mountain. History museum. Not history museum, but if we find a good place on the way, yeah, we're gonna go there. But let's see, because Where's your car? उता छ तल छ अघिल्लो घरको छेउतिर छ. बिहान के खायो तिमी ब्रेकफास्ट? ब्रेकफास्ट पनि थाहा छैन के भन्छ अनि के खायो त तिमी? Back my water, I'm thirsty. छ Time. छ. चोलामा छ निकाल No. निकाल्नुहोस्. Keep my eyes skinner. It's so fun. Like that. या तिम्रो झोलामा छ पानी. तिम्रो झोलामा छ नि त. निकाल्नुहोस्. Oh, Toma. So cute. Put this, please. यहाँ मसँग छ. यहाँ राख. यहाँ जुन्डा राख. यहाँ जुन्डा. निकाल्नुहोस्. Don't. कपाल कसले बनायो तिमीले आज? पापा छिरिङले बनायो. ओके. Let's go home now. झोलामा के छ? Let's go home. झोलामा के छ भन न. Okay, let's go home and now see it. Come on, Bob. ओके तल गएर राइट टर्न गर्नु अनि मेरो गाडी कहाँ छ देखाउनुहोस् ल. ओके झोला बोका नि त राम्रोसँग पहिला. लोड छ नि. ओके लोड चाहिँ पुगलुक गरेर फेरि बाटोमा हेर्दैन आँखा. कसरी ब्रेक त बटन गर्ने त? यता आऊ. पापा अफ गर्छ. ओ यो Wait, so many dirty things. You need to get a car wash. Emma, so we changed our plan, Emma, right? What happened? Tell me, Emma. We were supposed to go to Beer Mountain, and then what happened, Emma? What happened? You don't feel good? Tell me why. I have no idea because it burnt. Emma wasn't feeling good, and then हामी Beer Mountain गएन. हामी कहाँ छौँ अहिले? हात नसामा फोर हो त्यो. हामी कहाँ गयो? कहाँ छौँ अहिले? रोजबेल आइल्यान्ड, Emma. यहाँ माथि बस्ने हो. झोला पापाले दिनु. यो झोला मलाई दिनु. यो माथि छ. साग उतापट्टि राख्नु. फर्केर बस्नु न. फर्केर
Okay, now हामी रसगुल्ला आइल्यान्डमा आयो खास हामी बियर माउन्टेन जान लाग्थ्यो बियर माउन्टेन जान लाग्थ्यो एमा वाज फिलिङ नो गुड हामी गएन Can I just show you something else? एकछिन म I could jump. the parking here. Okay. Now I gotta put right here. There you go. I have a parking until 1 p.m. Yeah. मेरो गाडी चाबी कहाँ छ एमा गाडी चाबी कहाँ गयो के गर्नु पर्यो अरे यो माथि चढ्ने हो ओके पवले भिडियो गर्दा पव देखाउँछु एकछिन है या यो सुन भन्ने हो नि त Yes, yeah. That's Baba. Ay, ay, ay. I want to ride one of the boats today. यो यसरी गर्ने यो यसरी गर्ने यो Can I ride one of the boats You? today? I need help. That's what I'm doing. I need help. अप I need help. तिमीले त अनि यो ठुलो Auntie. होप ठिक हुन्छ यो खुट्टाको लागि खुट्टा एक्सर्साइज गर्ने हो नि त खुट्टा यो मुनि राख्ने त्यसरी गर्ने होइन तर तिमीलाई यो अलिक ठुलो भएछ एमा त्यही त नि टु ग्रनामले गर्ने चिज हो नि त ओके तिम्रो जोला बोका तिम्रो जोला मेरो जोला यहाँ माथि जाने माथि जा जोला राम्रोसँग बोका नि त तिम्रो जोला ओके Are you sure you could go on top? Yep. So much poop, right, Baba? What is that, man? Emma? Keep on. There's so many poop I saw over here. Oh, Look, dog poo there, poo on the dog there, poo. look there. Dog poo poo. On the dog poo poo. Turn nice and like it on that. Oh, this so What happened to my cap, Emma? whether I want to do first. Why is my torso on this? Okay, go on it first. You go on it first, and then I go on it second. See? So let's try that. अनि कसरी चलाउनु त नि तिमीले चलाउनु You आउँछ know how to do it. You took it मलाई off. चलाउन though. आउँदैन You know how to use it. You took it off last time. Yeah, but then you see if not you. What is that, man? Wait, what did it say? के हो भन्दा एमा I was a TV on Northside and JJ and Akalapa and everybody, right? कहिले आएको थियो हामी I have no idea. लास्ट इयर Yeah. Let's go. I remember it because I saw the video. तिमीलाई थाहा छ यो पहिला हामी आएको थियो त यहाँ पार्कमा बसेर खाना खाएको याद छ Let's go check out. ओके अन्त Maybe we should. तिमी पिबी जाने हो पिबी छ कि छैन That's on me. पिबी छैन ओके अहिले त यहाँ बस्ने ठाउँ पनि बनाएको छैन पहिला बस्ने ठाउँ थिएन नि याद छ Yeah. It was like a statue and we sit on the grass. त्यो तल हो तल त्यो तल छ तिमी र म यहाँ एकछिन बस्ने Oh, it was over there, I think, right? अहँ। No, follow me. कहाँ जाने त कहाँ लाने बाबालाई Let's follow me, okay? आम्बु Yeah,
Let's go. That's the biggest one I've ever seen. Let's go this way. Look at this. But why are they taking a video of everything? Cool. Yeah, it's a lot of people there. You know that place, Emma? Last time we came here one time. Do you remember? Yeah. Okay, let's go there. There was a statue over there. Yeah, over there. They didn't put it over there. So we go there. Wow. There's a lot of tourists, Emma. Kati धेरै tourists रहेछ नि. Yeah. You see the sign? Roosevelt Island Disabled Association. I smell Association. I smell JJ. Association. Can you say association? Association. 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 Correct. Association. Asian. Good job, Papa Chare. No, we don't have to. ऊ त्यहाँ हेर्न के को घर त त्यहाँ बिरालो बस्छ नि त बिरालोको घर ऊ त्यहाँ Oh no, it's a duck. Yeah. It was duck long time ago, I remember. I don't know, Emma. What? Yeah, I don't know. यहाँ साइडबाट जाने कति धेरै मान्छेमा देखेछ त्यहाँ त पुरानो घर देखेछ यहाँ इन्ट्रेस्टिङ तिर्खा लाग्यो भने कहाँ पानी खानु पानी जलाउनु Remember that? Wait, Yeah. Okay. You mean that this old building? It's long time ago, Emma. It's 1973. Yeah, it was built in 1973. So this building is really old. Some of them is like really old, 1948. oh, I see that. Yeah. So we don't have anything. So we don't have. Okay, you're not allowed to eat. No doggy. We don't even have any. Yeah. That's water. Yeah. साइकल चलाउनु पाउँदैन नि यो भित्र थाहा छ साइकल यहाँ राखिदिनुपर्छ त्यही भएर I know. हामी साइकल नलाने भनेको बाबाले आकिन Yeah, I know. Then you have to pick up the scooter and up there the stairs. एक्ज्याक्टली पापा छ Whoa. That's humongous. महँगो ओके ओके तिमी गाइड गर है आज पापालाई एमा यहाँ माथि जाने कि यहाँ तलबाट जाने त्यो त नि कति धेरै मान्छे छ तिमी माथि आएर जाने एउटा फोटो खिच्छ त्यहाँ बस त्यहाँ आज पापाको गाइड हो तिमी ओके तिर्का लाग्यो भने पानी खानु That's the ducks. Nobody. Why is it that's ducks? They're good. No, they're really
यहाँ माथि बस्ने यहाँ माथि बस्ने बस्नु मिल्छ यहाँ माथि बस्नु मिल्छ पानी खानु तिमी पानी मन पानी त्यो जलामा के छ टोपी लाउने एमाको यो अर्को झोला तिम्रो झोलामा के छ आज एमाको झोलाको Can you show me what you have in your bag? Everything? Basically, the head will pop off. Here. You push it up. If you do this magic, I might press. यो बिदा के खायो But then if I'm not doing it, I'm pressing it. You know how? Because there's another button down here that opens it. No, put everything inside. People are coming. It's okay. Can you show me what do you have in your bag? I want to see. No, that's check. I want to eat it in my snack. You can have it. No, don't. That's Okay. I don't care about your assistant. किननि तिमीले जलामा के छ सबै देखाइदेऊ त ल आज एउटा 1 by 1 देखाउनु त के छ जलामा Oh yeah, no eating. It's okay, you can have it. Okay. Can you show me everything? What do you have? I'll eat it inside. खाने it's okay. खाने के हुन्न तिमी The people are gonna. के हुन्न जलामा के छ देखाउनु नि त Whoa, fast boat. या त्यो That's पुलिस an airplane boat, is it? त्यो पुलिसको हो त्यो पुलिसको त्यस्तो छिटो जान्छ नि यो चाहिँ पब्लिकको फेरी हो या पब्लिक फेरी They're cleaning. They're gonna come up. Don't worry एमा पाउँछ खाऊ के भन्दा एमा ल खोइ त तिम्रो जलाभित्र के छ देखाइदिनु भने देखाउँदैन त एउटा पनि नदेखाउने किन नि यो खानु मिल्दैन भनेर हेर्न चला गरेको यो के हो यो खानु पाउँदैन भने चाहिँ खाँदैछ नि तिमी जस्ट जला देखाउनु न जलामा के छ त रे यो केटी मान्छेहरूको झोरै देखाउँदैन मान्दैन यो Leave it in. I want to show anybody. Don't laugh at me. I'm not laughing, Emma. I'm not laughing. What are you doing here? के छ देखाउनु न म हेर्ने भनेको के Whoa. पुलिस हो त उता गयो उता देख्यो उता गयो त्यही त त्यहाँ सानो सानो डग हेर्ने त देख्यो यतापट्टि सानो डग यता सानो रहेछ यता यो चाहिँ युएन यो बिल्डिङ चाहिँ युएनको बिल्डिङ हो एमा यो चाहिँ युएन बिल्डिङ There's two little ducks down there. Look, wait, can I see? रहेछ Here. Look, you see that? लन्च के खाने आज ओ आई नो यो चाहिँ क्विन्स हो Yeah. तल चाहिँ ब्रङ्क्स What should I eat भनेर for lunch? आज हामी दुईजना What should I eat for lunch? What should I खाने eat for lunch? थुक्पा खान जाने No, pizza, okay? Okay, Twin Tower. This is Twin Tower, Emma. You see that Twin Tower at the end? This is Twin Tower.
still building right there. स्विम गर्छ नि उता जान्छ यता आउँछ उड्छ बाहिर निस्किन्छ तिमी चाहिँ जलभित्रबाट के कतरा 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 गरेर के खाँदैछ तिमी मलाई नदिने मम्मीले के It's okay. Eat it. Eat it. Quick. I'm making you. It's okay. I know. तिमी जलभित्रबाट कतरा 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 निकालेर खान्छ किन मान्छेले देख्छ भनेर हो It's okay. Baba, look. Baba, look. के भन्छ How will you do that? That's the spit. म होइन अब बिस्तारै खानु नि त Oh, it's right here. It's sneaky. Deal? Oh, I wish I was. Thank you, 346. Please go. चस्मा लगा न माथि राम्रोसँग मुखमा नराख्नु पापाको चस्मा हेर्ने हो See, police boat all the way there, you see? गइसक्यो Look there. त्यो फाइट फाइटरको हो Oh. त्यही तिम्रो चस्मा मेरो चस्मा कस्तो देखेछ Look wrong. Chicken chop. कम्प्युटर त Kamu tuh. कतै त Itu. ट्याब्लाहुर Tablahu. Tamano. Tabalele. Shabalele. Shabale. सबैले खाने Sabali kali. सबैले खाने Beli. सबैले खाने जलभित्र के छ आ यो के हो यो Ada. कसले दियो यो Noida. Pepsi. Pepsi. नेक्स्ट सिटी सक्यो Pepsi gave me that. को पेप्सी Whatever. Let's go. I don't want it. खै त म त फ्लावर छ होला भनेको त छैन छ त यसमा त्यही त छैन तिम्रो टोपी हाले झोलामा आएमा तिम्रो टोपी हाल्यो झोलामा आखिर माथिबाट हाल्यो ओके चस्मा सबै हाल्यो है झोलामा ल ल लोड छ है यहाँ त्यहाँ पुकसुक गरेर फेरि अहिले यो बत्ती बल्छ नि त राति यसमा यो त्यो ठाउँको नाम के हो रे Wait, you said we're going out. तल जाने तलबाट माथि आउने नि त Okay, bye-bye. बाई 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 Wait, Papa, where was this used to be by grass, but now they're woods? या आई थिङ्क Look, I know
पहिला यो गार्डन थियो नि त पछि त्यो चेन्ज हेर्नेमा फ्र्याङ्कलिन डेलानो रोजवेल्ट 1882 to 1945. It's 1882, 1945. You're right, Papa Chowri. I wish पढ्नु I एकचोटि could पढेर देखाउनु त फ्र्याङ्कलिन Family डेलानो Delano Roosevelt. Roosevelt. His name Emma. 1882, 1945. तिमी अलिक अगाडि जान्न म एउटा फोटो खिच्छु अलिक उता जान्न 45. म फोटो खिच्छु त्यो बिचमा बस्नु त No, no. I'll take a picture of you. ओके इट्स ओके आऊ अनि एन्जाइटी एमा तिमीले एउटा टिबेटन गीत गाउँछ नि गाइदिनु न जाँपछि साला Coast Guard. यताबाट जाने हो उताबाट होइन यताबाट बाई बाई मजाले यताबाट गयो नि त तल ठिकै पुग्छ either way you want to go the other side all right They don't have teeth, but they could snap you. टोक्छ नि त यसले जाने टोक्छ त यसलाई डेन्जर थाहा चाहिँ लखड्छ पनि Yo, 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 what's up? What's up, everybody? के भन्नु एउटा Yo, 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 what's up, everybody? Shuganta, Apuganta, Alokala. अब के भन्नु जतिखेर पनि भोक लाग्यो कि भोक लाग्यो भन्छ के हो त तिमी त खान्छुवा हो क्या तिमी त खान्छुवा जस्तो लाग्छ है मलाई जतिखेर पनि भोक लाग्यो पप्पा फेरि भोक लाग्यो भने तिमी त खान्छुवा तोर्छे हो तिमी खान्छुवा तोर्छे हो No, I don't need help. Get out. Get out. Somebody. माथिसम्म जानु त वाउ अझै अलिक माथिसम्म झन् न चिप्लिँदैन हात पनि टेकेर जानु हात पनि टेकेर तिम्रो जुत्ता त अनि चिप्लिँदैन नि त ए तलबाट आउनु नि त You try. No. मेरो जुत्ता चिप्लिन्छ नि त No. Run. तर मेरो जुत्ता चिप्लिन्छ Mine's gonna slip. No, right? Mine's not gonna slip, right? यहाँ हात पनि टेकेर जानु नि त
हात पनि सँगै लिएर गुरु गुरु गरेर ऊ त माथि माथि हुँदै आएछ बिस्तारै हो उता उता जानु न न न यसो गर्नु भन्दा पाइँ च्यात्छ मेरो जुत्ता चिप्लिन्छ भन्दैन Shoot your hands. Yes, ma'am. Mine's totally stuck, right? यहाँ Where is mine? अब कसरी जानु त तल हामी My hand. हँ My hand. खम्मन्ने एकछिन बिस्तारै एकछिन मान्छे जानु त्यहाँ मान्छे गएपछि जाने ल एकछिन Come on, my hand. एकछिन खम्मन्ने भुम उड्नु न न बाबु चिप्लिन्छ लड्छ बिस्तारै तिमी त मङ्की रहेछ तिमी मङ्की हो Bye bye. Come on, my hand. खम्मन्ने You try. खम्मन्ने But I need to understand food. खम्मन्ने हु खम्मन्ने I'm Spider-Man. मैले कस्तो गरेर पपटी गइन्छ भन You did that. खम्मन्ने ओ नो एमआई आएन त यहाँ माथि नजानु भनेको छ हेर्नु भाइ म त यहाँ बस्छु कहाँ बस्ने यता बस्ने कि उता बस्ने म साइकल नचलाउनेमा उता जाने कहाँ जाने The bike took me 2 hours. It's only 2 hours. Let's go ride it. ए म त्यो साइकल त फेरि चलाएर कहाँ जाने त But हामी you said let's ride it later, and I said okay. But then I don't know where we go or not to ride on the way. I know where the bike was. तिमीले साइकल चलाउन आउँछ नि You know how to ride it, you know. मलाई आउँदैन Look at that. You ride it the last time. हेलिकप्टर आएछ But you ride it that last time, didn't you? या comfy? Yeah. Curves. Come on, Look at that playground. You comfy, Yokita? Yeah.
thought you said get the phone.